Psalm na niedzielę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Pamiętam, wiele lat temu miałem okazję uczestniczyć w takim spotkaniu modlitewnym, które trwało całą noc i na to spotkanie zjechały się wspólnoty charyzmatyczne. Wiele osób modliło się językami, inne prorokowały, jeszcze inni mieli doświadczenie zaśnięcia w Duchu Świętym. I kapłan, który prowadził konferencję, powiedział do wszystkich tak: uważajcie, bowiem 60% z tych wydarzeń nadzwyczajnych może mieć podłoże ludzkie. To mogą być Twoje emocje, Twoje pragnienia. 20% to może działać również Duch Święty, który pragnie pobudzić Twoje serce i ożywić Twoją wiarę. Ale w pozostałe 20% może również się zaangażować zły, który może bardziej pragnąć skupić Twoją uwagę na fenomenach nadzwyczajnych niż na miłości albo pełnieniu woli Bożej w swoim życiu codziennym. Dało mi to wiele do myślenia. Myślę, że w życiu duchowym są takie dwa ważne fundamenty, które pomagają nam przeżywać wolę Bożą. To jest tak trochę jak woda, która składa się z wodoru i z tlenu, tworząc całość. W życiu duchowym, aby pełnić wolę Bożą, po pierwsze, potrzeba się nauczyć słuchać. Dlatego Psalm 40 w innym miejscu mówi tak: ofiary ani całopalenia nie chciałeś, ale otworzyłeś mi uszy. Właśnie słuchanie jest fundamentem w życiu duchowym, ale nie wystarczy. Potrzebny jest ten drugi wymiar, to jest rozeznawać wolę Bożą. Czy to, co słyszę, czy to, co widzę, czy to, co doświadczam, rzeczywiście pochodzi od Pana Boga. I Pan Bóg potrzebuje naszych oczu, potrzebuje naszych ust, potrzebuje naszego serca, naszych rąk. Potrzebuje, aby Jego wola również była realizowana w życiu drugiego człowieka. Jak święty Franciszek, możemy stać się instrumentem w dłoniach Pana Boga. Przychodzę, Boże, czy inaczej Bóg przychodzi, aby przez Ciebie ogłaszać światu pokój, dobro, miłość, zbawienie. Każdy z nas może być tą przestrzenią, przez którą Bóg również dotyka, porusza serc drugiego człowieka. Życzę tego Wam i sobie na każdy dzień, abyśmy byli otwarci i słuchali Słowa Bożego, rozeznając je, realizowali w naszej codzienności. Pokój i dobro.